Ta yu di mama. Mi no ta yu di mi mama biológiko so. Mi ta yu di tur mama. Mi tin ku sirbi interes di tur mama. I pa mi tur lokual ta wòrdu yamá hende muhé ta mama. Kiko mi ta buska pa na Aruba tambe, na Kòrsou, unda mi nietonan ta biba, ke men unda mi tin saña di bisa lasonan di sanger i di korason ku mi ta purba ayanan di sirbi interes di mama, di purba purba pa mamanan tambe komprendé interes pasobra e kambio mi ta kere e kambio pa mihó tin ku bin di mama. No ta un kos orgániko i mi ta kontentu di mira mas mama esas femenina, hende femenina ta mas i mas den e situashon den situashonnan di importansha i di poder. Desafortunadamente, no, pa nan yega ainan, pa nan presta ainan, pa nan funshoná ainan, nan ta tuma demasiado biaha e postura di e hende hòmbernan, di e situashon di kostumber, di e funshonamentu di kostumber. I esei gustosamente mi lo purba ku mi por fomentá ku nan lo rekonsiderá esei, no, i hinka bèrdat e kos spesífiko di mama tantu den polítiko i tantu den gobernashon. Lo lanta dos kos di mama. Esun mas difísil o mas grandi ta pa establesé i manehá un museo mama. Un museo unda bo por enfrentá, bo por mira, bo por bira konsiente, bo por siña di tur e aspektonan di mama, espesialmente kiko mama ta nifiká pa un sosiedat. E di dos ku por ta mas fásil, esei ta un muraya mama. Bo ta traha muraya, murayanan ku riba dje bo ta pega tegelnan tokante mama. Un elemento mester tin riba dje esta un kode QR.